Yo tengo que juntar. Ya, chao chicos. De nuevo se va a poner a llover fuerte. A lo mejor suspenden las clases. ¡Eh! ¡Oh! ¡Ay, chicos, mira, estoy una foto! Se mojó. Mira, el río. ¡Oh! ¿Viste? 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 ¡Qué emoción! Ahí va a haber otro. A ver. A ver si hay otro. Veamos. Oye, hay muchas nubes que taparon. El Claudio está botando. Rainy, no Cloudy. O Cloudy. Claudio, porque mira, ahí está Es Cloudy. Ahí Es está Cloudy. Ahí está Rainy. Ese es. ¡Oh! Todo va a ser fuerte a lo mejor. Escuchen, escuchen. Hola chicos. Miren, aquí tenemos una lluvia fuerte. Y grabé justo esa cosa. Ahí va a sonar. Ahí va a sonar. Oh. Y no sonó todavía. Ahí. Chiquitito. Ahí está parando la intensidad. Bueno chicos, chicos, está lloviendo súper